بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على خير الأنام، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ɲa-ka-fo-siney kaŋ yaŋ go ga guna, da nangu kulu kaŋ i go, iri ga war fo da alsilaamataray fooyaŋ. Iri si kala kwaara kaŋ se i ga ne Taif. Manti Taif, Taif wo manti kala Saudiya wane kwaara fo no, Makka wane kawye fo no kaŋ se i ga ne Taif. Makka ka ka Taif, a manti kala kilomètre 87, da ni ga ba ma ne 84 wala 5 wala 7. Neewo, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, danga mate kaŋ war ga bay, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na donton, a na nga jiirey te, a go ga waazu Makka. Alfaga, a sinda kuray kaŋ ra a mana furo, a sinda windi kaŋ ra a mana furo, a sinda jama kaŋ yaŋ do a mana koy. Manti hay kulu se, kala i ma ta nga se, i ma cimandi nda nga, qulu la ilaha illallah tuflihu. Wa ne la ilaha illallah, araŋ boŋey ga kaanu. Mate no te i mana cimandi? To, hay kaŋ ga kayfandi ka tonton wo-ne ra, goy wo da ni go ga te kala ma di jarraba. Faman radiya falahu rida. Boro kaŋ yadda, ni ga du Irkoy yadda. Jarraba kaŋ Annabi du wo-ne wo banda, jaŋ ka cimandiyaŋo banda, mate no te Abi Talib, kaŋ ti baaba kayno, a te ka si. Yaadin mo no, wando kaŋ se i ga ne Khadija, kaŋ ga a gaakasinay, boro hinka wo saba ka te ka si lokaci folloŋ ra. I ga ne jiiro din se Amul Huzun. Borey taabi, borey furo kankami ra, hala sahaabey kankamo soobay se, i na subu ŋwa, i na subu ŋwa, i na kobto ŋwa. Amul Huzuno wo, a ra no Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ne, za day kaŋ nga sinda faabako Makka ra, bora kaŋ ga kay nga se kaŋ ti Abi Talib, da bora kaŋ ga nga no alman kaŋ ti, yaani, Khadija, i te ka si, to, naŋ nga ma ka Taif kwaaro wo ra. Nga ma ka Taif kwaaro ra, la'alla i ga cimandi nda nga, i ma nga gaakasinay, nga ma addiina say nduɲɲa boŋ. Alfaga, mate no te? A tun Makka ce ga yo si, haw si, farkay si, sanku fa mooto. Ce ga no a dira nga nda Zaydu bun Haritha. I di ka dira, i di ka dira, i di ka dira, i di ka dira, kala i ka ne Taif. Waato kaŋ i ka Taif, i koy ka zumbu Sakifa jama do. I koy zumbu bonkoyni hinza do. Bonkoyni hinza wo, may da may? Abdi Yalil, da Mas'ud, da Habib. I tooyanta, i ne a se, to, fonda kaayaŋ, ifo no kande nin? A ne i se, inni nadhirun bayna yadayya adhabun azim. Ay wo waazuko no kaŋ n'ay taarandi Irkoy gurzuga, a ga sallata a ga. Afa ne a se, sohõ Irkoy jaŋ boro kulu kaŋ a ga donton kala nin, wa ma hahaarayaŋ. Afa ne a se, da day Irkoy na ni donton, nin no Irkoy donton, ay si ye ka salaŋ da nin. Afa ne a se, da day nin no Irkoy donton, to, kala ay ma koy Kaaba do. Ay ma Kaaba bankaara kottu-kottu. Tun ka iri no nango. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a mana futu, a mana i wow, a mana yeeri i se. Ifo no Annabi ne i se? Annabi ne i se, to, sohõ wo kaŋ ay ga ba araŋ ga, za day kaŋ araŋ wangu ka cimandi, faktumu amri. War ma dangay, war m'ay miso, war ma fonda ay nda borey kaŋ cimandi, a cimandi. Boro kulu ma si salaŋ. Mate no te? I dangay, i mana saala. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a te jirbi 10 Taifa wane kwaara wo ra a go ga waazu. Taifa wane kwaara wo ra a go ga ce ka koy Irkoy fonda ra. Alfaga, mate no te? Kwaara borey, i ne sohõ Annabi donda ngey no. Makka borey n'a gaaray. Iri kwaara wo ra no a ga ka ka ne i ma koy folloŋ gana. Iri kwaara wo ra no a ga ne i ma Irkoy hinne gana. Wo-din se a donda ngey no. Mate no iri ga te? Sohõ kay i na saamey da bandiyey taŋ Annabi ga. I na saamey da bandiyey taŋ Annabi ga. Mate no te? Saamey da bandiyey wo, ngey no ka, i na Annabi catu, i na Annabi catu, kala i na boŋo fun. Gaahamo kulu ga kuri doori. Alfaga, nga nda Zaydu bun Haritha. Bala Zaydu bun Haritha, nga no ga kooro tuusu Annabi sallallahu alayhi wasallam ga. I di ka dira, kala i ka batamo wo kaŋ war go ga di ra. Faro wo ra, tuuri ɲa go no, faro wo ra no i ka ka taŋ ka goro. Alfaga, a du tuuri fo, Annabi taŋ ka goro no-din. Farga, haray, taabi, mate no te? Kala Rabi'a gonda ize hinka fo kaŋ i wane nda faro. I na dabiino kosu bakaray se, ngey mo manti i cimandi no bo, bakaray se. Mate no te? I na dabiina din no ngey goy-izo se, ngey bannya se kaŋ se i ga ne Addas. I ne Addas se, konda bora din do a ma ŋwa. Waato kaŋ Addas kande dabiina ka jisi, hala Annabi ga te ka ŋwa, kala a ne, bismillah. Addas ne, bismillah. Ni ya manti kwaaro boro no? Kwaaro borey wo si ne wo-ne. Waato din Annabi ne Addas se, ni wo may no? A ne, ay wo annasaara no, chrétien, kwaara fo. A ne, Ninawa. A ne, Ninawa, Annabi Yunus wane kwaara. Addas ne a se, may ka ni beerandi nda Annabi Yunus? A ne, ay ɲa ka fo sina no me, annabiyaŋ mo no, ay mo annabiyaŋ mo no. Sahã din da Addas, a bagu nda hẽeni, a na Annabi ganday, a ga kamba summu, a ga ca summu, a di ka hẽ, a di ka hẽ. Rabi'a wane izey din i ne, hey, boro wo, wo kaŋ se iri go ga zuru, iri ya iri bannya, iri goy-izo, a na hasara iri se. I ne a se a ma ka, baani kaŋ ni ga boro cey summu. A ne, bora wo, a n'ay laabaarandi nda laabaari kaŋ boro kulu si ay laabaarandi kala annabiyaŋ ma. Boro wo, laabo wo boŋ, boro kulu si no kaŋ gonda daraja ka to boro wo. A cimandi nd'a. Wa guna, alfaga, waato din Annabi sallallahu alayhi wasallam, a na gaarayaŋ te wo kaŋ i te a se, catuyaŋo kaŋ i te a se, boŋ funyaŋo kaŋ i te a se, gaahamo kotiyaŋo, marayyaŋo. A ne, Allahumma ilayka ashku da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, anta rabbi, rabbul mustad'afin, kala a ma koy bananta. Annabi gaara, Annabi ne, Irkoy, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Irkoy, hayo wo kulu kaŋ i te ay se, da day Irkoy, ni mana konna ay, ay ba si. Da day ni mana konna ay, ay ba si, amma ni suujo no ay ga ba, ni naatayaŋo no ay ga ba. Alfaga, gaarayaŋo wo banda, kala Irkoy na Malaayika Jibril donton a do. Malaayika Jibril ka a do, a salam a ga. Malaayika Jibril salam, a tu. Annabi sallallahu alayhi wasallam, a ne Malaayika Jibril se, malaayika fo ne go ga kay. Malaayika wo, i si ne a se kala nga no ga haggoy nda tondey kaŋ yaŋ go nduɲɲa boŋ. Da ni ga ba tondey wo kaŋ ni go ga di, tondi beero wo kaŋ ni go ga di, yaani a ga tutay Ta'ifa borey boŋ, i kulu ma bu. Annabi sallallahu alayhi wasallam, a ne ifo? Annabi ne, Annabi sallallahu alayhi wasallam, a ne ifo? A ne nga wo, nga ga naata no Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ma nga no boroyaŋ kaŋ yaŋ ga ne la ilaha illallah, da i mana cimandi, izey ma tuubi, i ma cimandi nda Irkoy subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ni di yaadin ga, doŋ da Annabi ne i m'i halaci no nda tondey wo, doŋ hunkuna Ta'ifa si no, boro kulu si no. Amma Annabi sallallahu alayhi wasallam, zama Irkoy ne, iri na ni donton no, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Iri na ni donton suuji borey se. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina. Irkoy ne ra'ufun rahim. Diyaw no kaŋ ga bakar, a bakar a se a mana yadda i ma Ta'ifa borey halaci, doŋ i n'i halaci. Mate no te? Wo-ne mana wasa, Annabi sallallahu alayhi wasallam a fatta, a na nango wo naŋ, a ga to jine, alfaga, alfazar jingar yaŋ to. Annabi sallallahu alayhi wasallam a go ga jingar, nga nda nga wane taalibo, nga nda nga zanka Zayd ibn Haritha, alfaga, i go ga caw, i go ga caw, a go ga caw, a go ga caw, kala Irkoy na jama gungu, yaani jama, yaani jinni jama fooyaŋ tutay, i ka saba nda Annabi go caw, i kay no-din. Kaŋ i kay, Annabi caw, a caw ka ban, alfaga, i cimandi nda Annabi sallallahu alayhi wasallam, i na alkawli sambu Annabi se. Ngey ga koy ka te waazu koyaŋ, ni di da Ta'ifa borey mana cimandi, amma manga, amma jinney tuubi. Irkoy ne, wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinn yastami'una al-Qur'an, falamma hadaruhu qalu ansitu, falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Irkoy ne ma fongu, waato kaŋ iri na jama tutay ni se, aljinney wane, jinney wane. Waato kaŋ i ka, ni go ga cawandi, ni go ga jingar, i ne care se wa dangay. Waato kaŋ ni jingar ka ban, wallaw ila qawmihim munzirin. I na banda bare hinne i te waazukoyaŋ. Ni di, da borey mana cimandi, jinney cimandi. Da Taifu borey mana cimandi, jinney cimandi. Yaadin ga te boŋ se, hay kulu kaŋ ni te ni boŋ se no. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Hayey kaŋ go beene da hayey kaŋ go ganda kulu ga Irkoy hananandi. Yaadin ga hay kulu kaŋ ni te ni boŋ se no. Alfagey, wa guna addiina wo kaŋ hunkuna iri ba si da waazukey, hangankey, boro kulu ga nga buhundi baayi te, i go ga ca, alfaga ni si koy jingaray, alfaga amaana, ni si a toonandi. Guna mate kaŋ addiina wo, taabi kaŋ te, mate kaŋ Annabi taabi nda kilomètre 87 a ma ka ce ga tondey ra, kala day da ni di tondey kaŋ boŋ borey kaaru ka ka, kala day da ni di tondey kaŋ boŋ borey kaaru ka ka. Amma wo-ne kulu, hunkuna iri du addiina dogonay ra, yaadin ga Irkoy ma addiina jeerandi, Irkoy ma salli boobandi iri diya ga, iri baaka ga, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.